Dumbur twimani a torbaina bagwi, erbaina bagwi 2026 June talni 25 salmarini simi 25 September salmari jora a romlaimung mana khai rwkha Gondatwisa bwkhaste a tang bedek. A saklaimungno joto gosibaina bagwi phasalo Gondatwisa bwkhasteni bising khopjak Roisabari hatio abhiyan khlaijakha. Tongo Gondatwisa bwkhaste a tang bedekni adong Ritish Debbarma, Roisabari a tang bedekni adong Bir Shakti Jamatia. Abhiyan khlaimungni jorao hatio jotowi 40,200 kg athukwran mankha. Abhiyan khlaimungni paithago Gondatwisa bwkhaste a tang bedekni wngwi adong Ritish Debbarma sakha, joto a phiyoknai ani baniya khlainai rokno kok kwcharwi bo sakha, a torbaina bagwi, a erna bagwi, a tang bedekni phaisingtwi je saklaimung saklaijak, a saklaimung rwksawi taltham kebo a romwi man glak. Bo teibo sakha, battery bai raida siyatwi a romnairok a romna phaiwi manjakha hinkhe kerongni bisingtwi kwrak yapri romjaknai. Gondatwisa bwkhaste a tang bedekni phaisingtwi je saklaimung saklaijakha, a saklaimungno joto a phiyoknai ani baniya khlainairokno gosiwi nahabaina bagwi kok kwcharkha Gondatwisa bwkhaste a tang bedekni adong Ritish Debbarma. Dumbur twi o jagao June ni 25 tarik ni simi September 25 tarik jora chwng oro bondo khaijak. Je a romwi maya, a phano hindi, je kunu athuk phano hindi, obo chwng joto bondo khaijak. Tei ang lukurokno koijao je Dumbur gana gini tongnai rokno je a ta romdi. Tabuk tangwi hinkhe borok a bwsa rwnani jora, bwtwi twina bwsa wngnani jora. A bwsa wngkhe se bo Dumburni a ernani. Jodi a erya khe norokni ulo khe bobisot tamo wngnani, a bai khe borok romwi chanani. Obo norok kisa uansukthai. Tei jara battery bai romnai, tabuk je a romwi tongnai jal khe bongno ang sojak tongnani, wngkha bongno ang kaisa kobogo. Chwng buphuru ready phaino norok sai manglak. Norok kisa hojak tongdi. Hambai. Kaisa ang khwnamani complain kwbangma jaga phaio je Dumbur gana gini area je tongnai borok, borok sao je mane battery bai a rom phaio. Yang biyang biyang jani phainai battery char pasta team phaio, satta team phaio. Haikhe borok a rommani obo ekdom illegal se. Tangwi hinkhe ani pura bongso kotor bongno obo nosto chwng thango. O nosto no bachina hoite norok battery bai romnani bondo khaidi. Norokni jal tongo, wngkha tongo, tangnani onchi tongo, jeswk bai bo norok a romdi, tobo battery bai ta romdi. Tei kaisa wngkha gilnet, gilnet bai bo a ta romdi. A romkhe tamoni bongni ani khoti wngnai, a rok manjagwi thwinai wngya khe ba a bongso phano borok komorwi thanai. Aboni bagwino norokno koijao battery bai a ta romdi. Tei norok jodi para gana gini tongnai rok battery bai a romma nukha hwnkhe chwngno chini moso doctor no, wngkha ba a bedek no norok kisa inform khaijadi. Norok jodi battery bai a romma nukha khe, illegal activities khaima nukha khe twi rogo, hwnkhe norok janok mano, Gondatwisa office o, wngkha ba Roisabari officer office o norok janok mano. Ani mung khe Ritesh Debbarma, Fishery Officer, SF Gondatwisa. Chwng tini Roisabari market o raid khaimani. Chwng khnakha je Dumburni a belai khe kao hwnwi Roisabari market o. Tei tini market day bo, hwnkhe chwng tini kisa raid khaina phaimani, hwnkhe tei raid khaina phaimani chwng a se maliya. Tangwi hinkhe borok bo joto network bon connection tongna. Borok sahor rwbaikha je chwng phai tongo hwnwi, tei chini police prosason bo tongo chini logi. Borok phai borok tongo hwnwi borok khobor man thangkha. Aboni bagwi bo tini chwng a maliya, a kwthang maliya, a kwthang maya phano chwng oro nukha na. Athuk le mankha chwng, athuk kwthang ba athuk kwran le mankha kwbangma. O jaga chini tongo prai 40.2 kg. 40.2 kg chwng tini seize khaikha, seize khainai chwng memo tanwi chwng obono wngkha yakar rwnai. Hwnkhe tai chini police prosason no chwng wngkha hambai janokna muchungo, tai hinkhe chini media no bo je chwng chini logi phaimani tei chwngno phan rwma bagwi hambai. Class 10, 12 painairokni bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSC, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, kmani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye daiphrwi nang bo number o contact khe di, tre admission la rw di. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।